proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Apo umay nakaditaengan, sumip ngeten di nakadibayan, tulong ti sabali jak awagan, si kalaeng umay ko kamangan. Yaman tayo manen, kaya na po Diyos, kakabsat, itinpay na kada tayo, nga may samanen, nga rabi, nga gundaway, nga tayo panagadal, nagiti na santuan, nga sa sauna, babayan, kaya eleksyon tayo, iti eskwela sa Batina, iti na ito nga Domingo, kaya main topic tayo, kaya, yung main topic tayo, kaya iso na ito'y natak na nga prinsipe, kat intay dakamaten tata kat eleksyon iti Huwebes nga napauluan iti liwliwa inak. So mato ti pinang liwliwa iti Diyos kada tayo. Ngum sakbay nga rugyan tayo iti panagadal tayo kayat kumampay nga kablaawan dagiti kakabsat ken dagiti gagayemi nga siya anos nga monitor kung nagdingdingag iti daytoy nga programa ang rana dagito yung tema tapno ti kasta mapatibker ti panagpamati tunggal may sakadak tayo kaya't may mapaimot nga kablaawan dagiti kakaduak nga toda Santa Cruz Sun 11 particular ni Vice Presidente May ni Artemio Silapan na imbag nga rabim kabsat kahit sapay ko bata bukod yung monitor ka kahit iyadal tayo mo tayo inayon tayo mo tayo hindi pa nagadal lagi tinasanduan sa na po Diyos ang ranta ti tiyempo tayo nga aduti problema aduti suot nga dumdum tayo nga tayo marek na tayo ma iti rigat iti panagbiyagan kapo dati ka pandemya sa kapo naawan ti sabali nga kumpulan tayo nahan nga ni Apo Diyos so aron nga iti paulo na iti eleksyon tayo tata kat liwliwa inak nga kunana kasano niya ti panang liwliwa kat basahin tayo mampay kunana ito'y 12 Kapitulo 12 iti Isayas. Ket kuna na di bersikulo 1. Ket iti daytangal daw kuna emto. Agyamanak token ka o Hioba tanupay. Nung nagunget ka kanyak, ti pungtot mo maikat ket liwliwainak. So nagpintasan na niya nga kanta ti panagyaman. Kanta ti panagpamati. Tapay addaan tayo latta tinamnama numampay da tayo kat nasukir. Numampay kasta iti galad iti tunggal may sakada tayo. Handa tayo multlat na baybayan ni Apo Diyos. Orayan na tayo latta. Okay? So before tayo ngarugyan iti programa tayo. Dawatik mampay, tin tayo panagtamad, ti panagkararag, tadawatin tayo, ti panangidalan, panangisuro, kin pananguna, tinasantuan nga Espiritu. Bayat tin tayo panagad-adal, ti kasta, maawatan tayo, mataming tayo, ito talaga nga mensahe na, tapno maimula da, kadi kakunggan ti puso tayo, tapno agtubo, kuna nga rod, nga agbunga, kada ti bunga, tinasantuan nga Espiritu, may paranod tayo, kada ti para tayo katao. Managayat, manangasi nga Diyos sa mami nga da si dilangit. Adtoy nga pagyamanan mi manen, itinpay mo kada kami nga gundaway, itinmi panagadal, itinasantuan nga sa mabayan iti eleksyon mi. Ket inmi kubet keng ka, nga ipay mo kumamit kada kami o Diyos, itinainlangitan nga sirib, tapno digito isa saom nga inmi adalen ita. Awan ti makalaped nga daytoy ket hanmi nga mawatan. Inmi kumit keng kapo ti panagadal mi, iti nasantuan nga Espiritu, ti manguna kada kami, babae na patiganagan ni Pumesos, dinawat mi amin ni Gitoy. Amen. This is your Adventist World Radio.
Kakabsat, kas binasayat tay, di kaya't nga sa uwan, ti saong pangliwliwa. Dahito'y dakdakamatan iti Isaias 12, kat may nga salmo, no kanta ti panagyaman. May nga kanta ti panagdayo kinapo Diyos, ti pinangipakita ka tayo, nga ni ti Diyos, numampay anya iti galat itong galmaysa, numampay kasano tayo kadakes, isunakat si papadaan, nga mangawat kada tayo, kin mangpakawan kada iti nagbasulan tayo. Saga po na nga rod, iti kantawon unoy, intayo met isublikin kwa na, tada tayo kat siya ayat met kin si dadaan, nga mangisuko kin kwa na iti suamin. Sa unang nga rod, ni Apo Diyos, gaputi kin mga asin ako na ni Propeta Isaias, the verse 2, ito yung matlang 12, iti Isaias, kuna na ito'y adto iti Diyos, iso ti pakay salakana, ag talekak to, ket sa anak tong agbuteng, tani Hioba, animat laing Hioba, iso ti pigsak, kinkantak, ket iso nagbalin, at pakay salakanak. Kakabsat, kitain tayo ti kinaimbag iti Diyos. Na Isos nangaramid ti pangisalakanan, isunamot lang nga mismo ti pakaisalakanan. Imay naglasag tapno ti kasta mariknana ti adda nga kasasaad ita insilpo na ti biag na kada tayo iti bagina tapno ti kasta makita na no apay nga ti tao nagaduda iti aramiden na babaan ka dagiti propeta idi nga pan na ipatpatulod nga daytoy ket mensahero nga mangi dalan, tunggal may sa kada tayo, tapos iti kasta maawatan tayo kuma, iti kinaimbag, kinaanos iti Diyos kada tayo. Saga po na, hanan nga kaya dagiti datdaton kakabsat. Nakita tayo maten, nga iti inarami din na po Diyos mismo, dahito yan, dati nagdakkel nga pangliwliwakin, nagdakkelan nga sakripisyo kakabsat. Iti inkarina laeng ti ay iti Manuel. Ngumhaan dito nga nalapudan, ta imbes nga dito nga ari nga ni ahas, ta isupay lang ti pakikonektaran na dito nga lesson tayo, kat nagsublitan ni Apo Diyos kayat na nga lapudan kuma, nga iti ili na, kat haan nga agbalin nga, maysa nga kayaw, wano maysa nga ili nga adda iti panangituray iti maysa nga imperyo. So agbalinda nga bag-en nga kabsat. Haan nga kayat ni Apo Diyos da ito. Saga po na, iti nagdakilan nga sakripisyo na, ti Manuel nga awan sa bali, no haan nga ni Kristo, ni Apo tayo nga Jesus, patulod na kabsat. He sent His only begotten Son. Haan nga ba isa nga, laeng nga sa nga bugtong anak. Ngayon ko na nakot, bigatin. Ano Tagalog ko talagang bigatin. Dayta itigalad ni Kristo. Nga numampay, dahito ko sobra kuman kas may nga naganak. Kaslaki ni Abraham. Ididinawat niya po Diyos na anak na nga ni Isaac tapno may daton hanang ngayon paidam tapay si pamatalakin si pamamati kastamot ipinagtalak ni Apo Diyos kada tayo hanang nga ikan kanunan niya iti noan niya iti mapasamak ti anak na basta ti kayat na may subli tayo kinkwana tangamin da tayo ket pinarswada tayo nga kas iti galad iti Dios. Saga po na saan lang nga ni Apo Diyos nangaramid iti kapya kapsat. Iso nakikapya kada tayo. Inlansada di krus sa kabsat, inya sidig na. Amin nga tattao, iti saklang ni Apo Diyos. Tapno ti kasta, datayo kot may sublikin ko na. Nakaimbag, kinakipinpintas kakabsat nga bunga iti dahito nga kapya. Kas ko na nga rod, iti Miyerkules, ramot kinsa nga may maysa. The root and shoot, the branch and shoot. Kitaan tayo, daytoy iti ramot, daytoy iti sanga, daytoy iti saringit.
ni Apo Diyos, ni Kristo, kuna na nga rod, iso ni Kristo, iso iti kapututan ni David. Ngamhantay nga, no kitaan tayo, iti pakasiratan iti Biblia, ni Jesus, kuna na nga rod, Juan 1:1, iso na iti katsao, iti sao kat adda iti Diyos, kat iti sao kat Diyos. Iti 14, ti sao kat nagbalin, uno naglasag, nga adda, nga nakipagpagna ka na tayo. So nakita tayo, nga ni Kristo iti punganay, isuna, iti namarswa kada Adan kin Eva. Ni Adan kin Eva, isumet kapututan na ni Obed. Ni Obed kapututan na ni Jesse. Ni Jesse kapututan na ni David. Ni David kapututan na ni Jesus. Nga makun ko na, nga ni Jesus isu ti ramot, ni Jesus isumot lang iti saringit. Kakabsat. So makita tayo nagbaitan na. Ni Jesus ditoy, isuna tinaggapuan iti suamin. Isuna iti manamarswa. Ni benaraswada tayo nga, perfecto. Ni Jesus, yadad ito nga saringit, isuna mutlaang, iti mangisubli ka na tayo, nga perfecto taapay. No handa tayo nga min nga maisubli ka kapsat. Babaan ka na iti nasantuan nga sa sao. Dahil iti pa nakikapya na ka na tayo, may nga sistema na tayo. Iti pa nang ipakita iti Diyos, iti sobra nga panangay ayat na ka na tayo. Adda tayo, tinindakla na namnama iti sidong. Addaan tayo kakabsat, tinakkel nga namnama. Iti sidong na po tayo ng Jesus. Apay, isugamin, kuna na ditoy, iti man nang isalakan tayo, kaskun kuna, iti title, iti eleksyon tayo tatakakabsat. Addaan tayo, iti pudda panayakapyano na talgad, iti pamati tayo, iti prinsipe iti kapya. Amo tayo matano, sino iti prinsipe iti kapya kakabsat? Na po tayo ng Jesus. Kapya iti Diyos, kadag iti pada tayo at tao, nga adu, nga adda, nga ni Jesus, kadag iti puso, puso tayo. Kas kadag iti Hudyo idi, kitain tayo, iti adda nga panagbiagda. Numampay isuda, ket mayaw awan, adalat ta, dahiti ko nga ron, nga matda. Oray mat kada tayo tata. Oray ito nagti-church tayo. Ado dagiti hantay pagkikinawatan. Ado dagiti sasaono na duma, nga mangmangag tayo, nga iso ti pagpaspasog nudan. Nakuan kat hantayon, nga mapan, aggimong. Tapay makitkitam di tao, nga kagurguram. Imbes nga, umay ka ti church, haan nga gapu di tao nga kagurguram. Umay ka to'y tapno ti kas sa dawatem, tapno ti kas tatapuso, datayo amin, ti puso tayo ket agpakumbaba. No kas di ti panagugugali na kumada, ito may nga tao, kin may nga kabsat, ay ket ikararagan tayo. Tapno ti kas ta agbalbaliw. Kas tuyumot dagiti Israelitas, kabsat. Kang roan dagiti Hudyo. Naadaan da, idi nakita da. Itigalad niya po Diyos. Tipud no akapya, idi nagsubli da kinaputay ng Jesus. Ket dagiti basbasol na kakabsat, napakawan. Kasko na nga ro eleksyon tayo iti Domingo, patingga ti kinakudrep iti Galilea. Okay. Dito nga min nga iili uno parte iti nasyon iti Huda uno Israel ket isuti muna dito nga nakanquer. Dito iti bunga iti idadawat ni Haring Ahas kadagiti Assyrian kang roana kini Tiglat Pileser nga tulungan day suna ket nakanquer dato ya nga may nga ili. Isumot lang iti umuna nga na isublita apay dagiti tattao kabsat uray handa nga kayat awan ti maramidan da tahan nga isuda iti king isuda pasurot lang kaslamat kada tayo no da desisyon dagiti iti ngato tayo suruten tayo ta isuti ammo tayo nga gusto. Iti paset nga mayulo ko na nakabsat. Kat nabasaan tayo. 16:9. Nyati ko na ditoy. Tinayak ti maysa nga ubing kada tayo.
may sa anak alalaki na ited kada tayo ket iti panangituray may parabaw to iti abaga na ket tinagan na magaladan to iti nakakaskas daaw mamagbaga manakabali na Dios agnanayon nga prinsipe iti kapya. So makita tayo nga nagadu itinagan na nga may tawag kinkwana. Ngum naduma ka dati ko na nating may parabaw to iti baga na. Adudag iti makikita nga iti di Diyosinda kat aglalo no da piyesta iti partinat Manila kapsat kat ibakbaklay da. Haan nga kasyay. At dapat iti bay nga adal nga kunada kat saga po na ko ni kwentas na iti kuros ta kunana iti Mateo ay no sino iti kayat nat sumurot kinyak awitin na ti kuros na isukano di iti pinangampakita kapsat. Panunutin tayo no di iti umno nga panangawit iti krus. Iti makunkuna nga panangawit iti krus. Kas kadagiti pamagbaga, dagiti adal, kadagiti na po Jesus. Di pinagtulnog, panagtungpal, panaganos, kadagiti nyaman nga rigat. Tada ito, iti bangsuot, iti panagpamati tayo. Tapno ti kasta, makita tayo. Niya po tayo nga Jesus, kat makasuro tayo, bawat tugot na. Dahil ito, iti kayat na nga sa uwan, iti pinangawit, iti krus. Awan ti maramidan tayo kapsatan tayo may salakan ti bagi tayo. Hantay nga mabalin nga ignan iti adal nga mo tayo. No dikit di ikumit tayo amin kina po Diyos ket di po Diyos handa tayo nga baybayan. Kas nga ro ti pinangisilpo na kada tayo nga managbasol iti bagina tapno ti kasta makipasitmet iti kababalin iti tao. Inted na iti dara na ken kasta meten kang roan na iti daytoy nga iti bagina na idaton agpay iti basol tayo. So di pa nakabayubay na di cross kapsat. Di pa nakailansa na di cross makita tayo jay iti tuok kas karon dati kunana iti dati election tayo nga dati drawing illustration na ditoy. Dayta nga sugat kakabsat. Mangipalagip iti rigat gapo ka iti basbasol tayo. Nagtuok kakabsat isuna dita. Ket babaan iti dara na nga buyat di cross ti Kalbaryo. Naugasan tayo nga dahit tati nang ited kada tayo iti kapya namnama kinliwliwa iti panagbiag tayo. Ket day nga panangisilpo na kada tayo iti bagina. Datay kumamot ket haan nga mapugsat iti day nga panakaisilpo. No kasano iti panagbiag na po tayo so santay nga ibaga nga tuladen tayo ngagbalin tayo nga perpekto kas kinapo tayo nga isos haan. Iti panagbibiag tayo kakabsat. Kas nga ro di istorya di kunada nga footprints on the sun. Adu dagiti sumangbay nga so ti panagbiag tayo. Anya ti kunana da ito nga lalaki. Nga idi adda isuna nga napintas ti panagbiag na hapsat. Awan iti problema, awan dagiti susot nga dumdumtang iti panagbiag. Idi magmagdana isuna iti beats. Adda dua nga set iti tugot nga makitkita na. Meaning niya po tayo nga Jesus kadkaduan da isuna. Dumteng iti rigat nagdagsinan nga kapsat nga suot iti daytoy nga lalaki. Hanan makayanan idi kwan agreklamon tapay kunana Diyos ko apay nga idi adda nga nagpintasan ti panagbiag ko awan ti problema adda ka nga mangkadkadwa kinyak ket kitaem tatta nga marigrigatan nak awang kametten tapay makita na di tugot kakabsat maysan. Nagsao na po Jesus. Kunana anak ko, gusto ta kunam. Ngay di adda ka tinapintas nga kasasaad ti panagbiag. Agkadkadwata nga magmagna. Ngem tatta nga marigrigatan kan. Dahita tugot nga makitkitam. Tugot ko dahita tao awitin ka ng mga kaya. Kabsat dahita ti panakaisilpo ti biyag na po tayo. Apo tayo si Kristo. Amirisin tayo tadang panagbiag tayo kabsat.
Dimteng ti panakisalakan kadagiti natda nga tao. Sino dagiti natda? Makita tayo met, dagiti tao nga uray anya ti dumteng nga pagsubok ti panagbiag, agan anos da. Magmagdada nga si kakapet kinaputay nga Jesus. Dayta iti birbiruken iti panagpamati tayo. Dayta iti mangliwliwa kinaputay nga Jesus. Apay uray anya ti dumteng nga pagsot ti panagbiag tayo. Han tayo nga mismo nga tumalikod kinkwana, no di kiti lalo tayo nga kumpit. Saga po naroon na dumahanak ang mamatpati yung kunkunadan nga karma, apay naimbag ti karma kakabsat. Kasi dagiti dadumag lalo dagiti kunkunadan nga umapalain, nakarman day tapay. Siyempre nakita da jay panag-excel na. Okay? Nakita da digijay nini digiti nagadungan nagunod na. Siyempre, lalo kumano, agkakabats kayo. Kat isuna kat naging successful yung karir nga pinili na. Ado na to eh. Ado na kasto yung trabaho may day. Tasyak, nagiti nakakadwak hindi kakabsat. May sak nga rin nga gwardya. Tapno maman nagiti dadumay kabsat. Ti adda nga kasasaad ko hindi. Naka-assign na kiti VIP. So, VIP security ak hindi kakabsat. Iti bakad kadwa kadagiti meeting. Ta siyempre, tingamin security no daduma. Dahil kung nadan nga aid di camp. Sikat yakin agam kadagiti itinerary di boss mo na dakay tirwaran. So, balay sikat ti sekretary na. Kat nakasaya na kiti chairman of the board. Tatanog istoryada. Dahito yan. Kasi nangangatong nga tatawag. Lalo no at the meeting ijay Visayas. Siyempre, aga-abay kayo ti pagtutugawan. Tanong di aeroplano, titindalikod kayo lang dyan. Siyempre, adamot sarili ng aeroplano dyan DBP. Agtutungtong da dyan. Mangag mo, mangmangag ko. No, naduman, agtutungtong da. Nga, ay ni kastoy sayang dyan, nakarman ko na da. Tamo yung mat nga miniti gobyerno. Awan ti kunada nga permanente nga gayam. Awan mo iti permanente nga nagadaan, kalaban. Nuan niya di mapakinabangan ni Jeka. Kasta iti biyag iti gobyerno no duma. Hamat amin. Ngam kadwan na. Kunada, ay nakarman. Kunada napay. Siyempre, madamdamag tayo, mangmagag tayo mo di TV kada radyo. Digit tayo din makaskaswan ti plunder. Siyempre, digit tayo, agaam muda digit tayo. Digit tayo, estudyante mo lagi ti Asian Institute of Asian Institute of pawagan na tayo pagad-adalan digit tayo. Nga mayas assign as cabinet kadagiti gobyerno. So, ay minalas di kastoy nakarman. Amo yung absat iti napintas nga may bunga iti karma. Oray mat kada tayo, di ba? No, daduma. Adudog iti frustration tayo, iti panagbiag tayo, no makita tayo may isang kabsat, o no may isang gagayom tayo nga na kumbaga, nabalay giti panagbiag na, at dati apal kada tayo. Into no, umasidig tayo, kat siyempre, hectic ti schedule na, adu nga ro iti transaction na, very busy, di kiti kasting nga tatao, di kiti successful nga businessman. Siyempre, handa ka mapagbigyan. Ay idi kaklase kami na dakat nagsingputan. Kakadwa kami pa paparadbing mapeta nagbalbalin mo tayo makarmakan tulaeng. Kasta giti rumar tingiwat tayo. Ado ti makarelate dito. Ti pagtutungtungan natin kakabsat, iti panagbiag bilang anak iti Diyos. Nukas ano tayong iliwliwaan, kinliwliwaan tayo, diliwliwaan na tayo mo niya po Diyos. Iti panagbiag tayo, nga adda nga nakasilpukin kwa nahaan nga dapat nga maputad. Tani Kristo mismo, diti nang isilpo ti biag na kada tayo. Nareknana, iti pagkapsutan iti tao, iti adda ditoy. Tako na nang ordi, 4:15, iti Ebreo, nagbiag akas kada tayo, kat isuna, tinukso damat, nasulisog mat ng haan nga nasulisog apay, si kakapot kinama. So, iti tao, nukun ko na tayo nga nakarma dahi, takat na imbag taapay, isu idin kat nakalipat kakabsat. Dahil iti pa nangapakita, iti ayat ni Diyos ka, anangato ka una yan, naglablabos kamot ni Jai, bubong ti balayan, limsot kan. Masapol nga bumaba ka tapno ti kasta, makita dakmanan. Makita tayo, ti ayat niya po Diyos kada tayo, kabsat. Dahita, iti pang liwliwa na kada tayo. Tako na ako, liwliwaan ti ilik, kat na pinagbaliktad ni Isayas, liwliwaan da ka.
Liwliwa inda. Oh. So makita tayo nga agsinsinong bat iti daytoy nga sao nga liwliwa wenno comfort. Tano ni Apo Diyos liwliwa inda tayo, maliwliwamot ni Apo Diyos babaen iti pinagtulnog tayo kadagiti nasantuan nga sasauna. Sagapuna dagiti kunada nga nakarma ay napintas iti pagbanagan na no daytoy nga tao ket managbasa mo ti Biblia. So makita tayo mo't kakabsat, dagiti dadumang politiko no makaswan ay ket managbasa dati Biblia. Adda pa diyan nakaswan ti plunder ide, gapo di kunada ga naggastos ka dagiti pidap, mapanda pa di Israel. Amuyo di ay siguro nga politiko. Okay, makarelate kayo. No nya DJ istorya dito nga daytoy makita tayo di makunkuna nga pudno nga panagdayaw ken Apo Dios. To sa kanto lagdayaw na damarekdam nga problema ay ket biang ti Espiritu Santo raytan. Hantay mo't mabalin ti judge. No na impuswan niya pinagdayaw na okay ta di nga ron iti maysa nga panangisubli kada tayo ni Apo Dios. Apay naglablabos tayon. Sobra tayo nga in-enjoy ko na in paiwan kada tayo ni Apo Dios nga temporary laeng. Nga in paiwan na babaen kadagiti napipintas nga panagbiag tayo. Tapno ti kasta maaramat tayo kumaamin di kita iti pinagserbikin kwa na ngem tinapaspasama kin mapaspasama kakabsat. Malipatan tayo na Apo Diyos. Saka po na dahit nga pa nakaisilpo na po Jesus ta isuna urgat imay dito'y daga. Imay na kay pagreknano kasano ti panagbiag iti may sa tao. No gayam si kakapot tayo kin Ama. Kini Apo Diyos, kini Kristo, awan iti anyaman nga makabalin nga mangsulisog kada tayo kin mangyaw awan kada tayo. Kaslamot kada kami. Kadagiti ayan tayo nga luglugar. Kaslay di agtatrabaho pay. Adu nga min iti na experience ko nga mai-share ko iti pamati. Although haan nga formal nga Bible study kasla di mangmangang kami di pantry media DBP. Numangmangang kami di pantry ti kakadwak di kitay boss. Siyempre gigidang kami no daduma. Jikin nasidsidaan dang order nagiimas. Kat siyempre, kanan mi amin dihay ko ba? Tadi yung order purpose na. Ag-order da kadagiti restaurant by dagi deliver. Tata, kasla dala may insulto pa yun. Pihi ka nak kanong mga ta. Hangkong nga gargarawin kakabsat. Dahil ito'y kanan makmakan. Kunada, job, napakasarap naman ng mga pagkain na ito. Bawal ba sa relihiyon nyo na kumain ng litsyong baboy? Insongpat ko di boss ko. Sir, hindi bawal sa amin ang pagkain ng baboy. Oh, bakit ayaw mong kumain? Kunanakin niya. Ang binabawalan, sir, yung kumakain. Paano kami babawalan kung hindi naman kami kumakain? Kasi ang baboy, nilalang yan na hindi pagkain. Anong function niya? Yan ang mga question sa akin. Hindi ko na may, hangkumutin nga may istorya. Hindi ko pwedeng sabihin, sir, yan ay nilalang na, parakaan, kadagiti rugit ti tao, hindi. Tati baboy ura niya, ipakan mo rita kanun na. Pimintas lang iti galadat, tarak ng tayo matayid. Absatad. So kunana, ay tama ka nga, hindi nga pala pwedeng bawalan ang hindi gumagawa ng masama. Isuda, kitaan nyo kabsat. Isuda mo lang, maamiris da, ngam apay, nga han nga agtulnog. No sao ni Apo Diyos. Tanon ti Diyos, timbaga na, hangkay nga mga dita. Ngam ti doktor ko na, hangkay nga mga dita, na high blood ka, matay ka. Tungpalin ti tao, no ti doktor tinagsao, ngam no ni Apo Diyos saan? Anya data nga klase kabsat nga adal. Mangeg tayo mat, makita tayo mat, nga agkarkararag da, mapanda ti church. Ngem, no ni Apo Diyos tinangin baga nga hanya mabalin, ay mabalin, nadalusan kanon. Kasano ko nada nga nadalusan? Mabalin kan nga kanon di pusita, inta, nadalusan kanon. Kasano kanon di pusit kat na, no naparswa di pusit, nga awan ti siksik na, dapat, no mabalinan, ada siksik na ata, di yung orti mga ipakpakita, no basahin tayo yung Levitico 11, yung last 2 parts, no yung last
2 verses na, naglawag ijay nga pagilasinan, iti mabalin kinsaan nga mabalin nga, kanon. So, no ti baboy kat, ag ngati nga tayo, ay mabalin nga kanon na, hanyag sapsap. Di iti panangibaga nga mabalin. No, iti pusit kat, siksik na, ay mabalin nga kanon na. Di yung harot ipagalisinan nga mabalin nga, aging gana nga wan dito nga siksik, hantay nga mabalin nga kanan, aging gana nga ngatingat dito nga baboy, hantay nga mabalin nga kanan. So naglawag nga ti panangisilpo ni Apo Diyos, iti panagbiag na kada tayo, dayta iti panangamakita nga ti Diyos, kat ay ayatin da tayo, handa tayo kayat nga pulos nga mayawawan, uray iti nagbabasit nga detalye, kada iti sasaukin bilbilin na, inpakaawat na kada tayo kapsat. Saga po na, iti panangliwliwa, dayta iti panangipakita ni Apo Diyos, iti sobra nga panagay ayat na kada tayo. Tapay, agkatawa nga ni Satanas, nuhanda tayo nga isalakad. Kasi, datayo, pinarswada tayo nga perfecto. We are created perfect. Tata, anya terami ni Apo Diyos, restoration, restore to perfection. Iti dua nga nagbaitanda, iti dua nga verse, iti Genesis, nga kunana ditoy, datayukot na parswa, nga kas galit ti Diyos, perfecto tayo. Iti last 2 verses, iti Apokalipsis kakabsat. Insubli da tayo, iti pagiging perfecto. So makita tayo, nga iti nagtingaan, iti daytoy dua nga libro, iti muna nga dua nga verses da addad to'y dagiti paspasamak kat may salaeng iti gapuna no apay nga nagbasol iti tao anya panagsukir kakabsat kin gagayom ko daytoy kuma hantay nga sayangan iti gundaway hanlaan nga datayo ket insalakan ni Apo Dios no dikiti datayo ket sinuruan na tinineb datayo tapno ti kasta ura nya ti dumteng nga pagsubok ti panagbiag tayo pulos hantay nga matdag kin hantay nga maisina iti daytoy nga sanga tani Kristo nga rod iso iti liwliwa tayo kakabsat iti panagbiag tayo nagadu iti dumdumteng nga paspasama hantay nga matansya. Nulad duma, uray da tayo nga mismo di pagtaangan tayo. Adu dagiti hantay nga pagkikinawatan. Kastamat kada kami. Tahantay nga rod nga perfecto. Normal da nga panagbiag iti maysa nga tao. Ngem, itihan nga normal, no hantay nga ammo itagsublikin na po Jesus. Makita tayo mo ni David. Halos ami ited commandments na kumitnan. Ngam di pusunahan nga si Mina. Tanya ti kunana. Ipinaglihi ako sa kasalanan. Ngam isuna si dadaan. Nga maisuro. Uray no kas ano iti rigat. Iti panagbiag. Iti may nga ari. Tati nga rod ari. Dayta iti kitaan iti tao. Sipsiputan dalaag. Ngam nakita tayo mo ti panagbiag, iti dayto yung ari kapsat. Napakumbaba. Uray no agbasol, dumawat ti pamakawan. Uray no anya, dagiti banag mapaspasamak, nga hana kontrolado. Tamo tayo mo't, iti panagbiag kat nagadu, dagiti dumdumteng, nga suot. Ta dayto yung aming kat adda tayo ti pagarian ni Satanas. Kat anyaya ti subsubukan ni Satanas. Hamot nga dagiti tattao nga managdakdakas. Tamagdakdakas lakit nga ron doon, bagi na di jayon. Anya ti subsubukin na. Anya iti sulsulisugan na, dagiti tao na po Diyos nga nalintag, nga matalakin kwa na uray niya ti dumteng, nga pasamak iti panagbiag. So makita tayo, kinmawatan tayo kabsat. Nga iti Diyos, bayat ti panangliwliwa na kada tayo, maliwliwa tayo met, isuna, bayat met iti panagtulnog tayo, ken panagan-anos tayo. Takas ko na nga rod, iti bunga, iti rigat, sikakat aganos. Iti bunga, iti anos, sikakat agmatalak kinapo Diyos. Kit dahi nga panagmatalak mo, iti bunga na dahi tahapsat. Panagbalaygi, iti biyag ngagnanayon. Kakabsat, iti mensahe tayo man natatang, napauluan, iti liwliway nak. Kat sinanama kami nga digitoy basit-basit yan tayo panagad-adal iti
leksyon tayo ti eskwela sa Batina, ket kas giti muna nga nangagan tayo, tada ito nga min ket nakasiris isuna, subtopic daytoy diniscuss ko iti main topic tayo, iti daytoy nga Domingo nga panagadal lesson 5 ti eskwela sa Batina, ket sapay kuma iti bagas iti daytoy nga leksyon, ket naimula da kadiki kaunggan ti puspuso tayo, ket kas nangagan tayo nga no dumteng kada tayo iti dangadang dagiti susuot hantayo nga seryoson nga kabsat tauray no kaslakinyak datoy ni muging ko ket nay kurkurten tay di ngamin ket sobra iti pressure ko mo di trabaho ta no nga rod siyempre no da kami ti ruwar nagado dagiti kaskala aso nga sumursurot di boss dataw ti trabaho bidi so na han mo mauawatan ni kunkunanan tunukan ung tandakan nga mo ta siyempre nagado nga bilin dapat tawag ni telepono ngam iti armas ko lang hindi kakabsat uri adino tayo magkarkararaga kinapo Diyos handak mo nga binibayan awan mo tinapaspasamak kada kami nga dakes ta sagat po nga rod kunada nga siya kat personal security tawans nga da bantay iti biag iti busbaw ay kat sikat ti sumango kumbaga iharang mo tabagim tapnuhan nga madangran sikat yung muna nga matayan nga di boss tao ti kas tagbalin ka nga hero kas laki di akas o awanan iti heroes burial na tapay inyaw awan na mo't iti Israel sa gapo na iti punpunda ay kat ka nga mabalin dito kas lamo tayo jay libigan ng mga bayani jay wari na tayo jay Makati di ba nakita tayo nga di jay rumbang nga may punpun ijay ay kat no questionaran da dyan naramin da ide ay deprived da dyan ni privilege na nga may punpon isuna iti libingan ng mga bayan kastamo tinapasamak na ito nga ahas okay so da tayo iti panagbiag tayo kabsat hero tayo iti sarili tayo nga panagbiag ni Kristo Jesus iti panagserbi takin kuana ket ni Apo tayo Jesus isu iti manggun-guna kada tayo iti kinaimbag kinayat nga iti isukli iti ayat na kada tayo hantay nga kaya ngem dawaten tayo iti patuloy nga panangidalan ken panakiadda kada tayo iti nasantuan nga espiritu so kararag tayo kabsat ket pagyamanan tay unay na Apo Dios gapu timbag na nga babaen dagito nga mensahe lalo da tayo nga patibkeran iti panagpamati tayo. Nailangitan nga Diyos agyaman kami unay iti daytoy nga mensahe nga impay mo kada kami ket sapay kuma tunggal may sa kada kami dagiti naayat yagdingding babay niti radyo dagiti gagayem mi ken kadagiti adayo iti lugar kang rapo iti ruwar iti daytoy nga nasyon kadagiti agbuybuya iti Facebook ket nabindisyonan kami nga nananay iti mensahem ket tunggal maysa iti panangsangumi kang ruana iti daytoy nga pagsubok ti panagbiag iti daytoy nga pandemya nga ginggana po ita ket patuloy nga agramramaram ket sapay kuma tababaen ta dagiti nasantuan nga sasaom isuda Apo ti mangipay kada kami iti nananay nga tibker ken pigsa ken mangikat kada kami Apo ti pinagbuteng kadagitoy nga paspasamak no digitdi daytoy nga pasamak ket maramat mi nga mang-motivate itong ngulmay sa kada kami tapno ti kastag tultuloy ti panakaywaragawag dagiti santuan nga saom bendisyonan ti ngulmay sa Dios hanlaeng nga dagiti padami nga adday ta nga awan kadagiti saksakit na kangran na apoy pareknam kadagiti tao nga napektaran iti daytoy nga pandemya nga daan kadagiti saksakit iapros mata man nakabalin nga imam tapno ti kasta mareknada iti ginawa